Jadi Aurel mau nyobain makanan yang lagi hype nih, yaitu Dubai Cookie dari Hanbokki. Ini kita pas beli juga dapat bonus ya, dapat soft cookie yang rasa red velvet. Nanti kita cobain juga ya. Kita buka dulu nih, packingnya gini ya. Wah, isi 3 nih, harganya 110.000. Katanya sih enak ya, kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Stasiunnya banyak ya, kok asli dan enak.